Хоту сиргэ таба төбөтүттэн тугун да хаалларбакка араас минньигэс бүлдэлэри бэлэмнииллэр. Биһи бүгүн Эдьигээн улууһун кыстатыымыгар ыалдьыттыыбыт. Манна төбө мэйиититтэн ыһаары, паштет уонна сэлиэйдээх миин астаатыбыт. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Кыстатыам Эдьигээн улууһун саамай хоту нэһилиэгэ. Улуус киниттэн 62 километр тэйиччи баар. Манна бүгүн 376 киһи олорор. Нэһилиэнньэ баһыйар улахан аҥара олохтоох эбэҥки дьоно. Кыстатыамҥа ФАП, коммунальнай хаһаайыстыба бэкээринэ үлэлииллэр. Итиэннэ былырыын саҥа таас оскуола үлэҕэ киирэн, кыра комплектаах оскуола саа тутуллан, сэргэхсийэн олороллор. Олохтоох дьон сүрүн дьарыга булт уонна балыктааһын. Онон сүрүн аһылык балык уонна булт аһа. Биһиги устар бөлөхпүтүн кыстатыамнар хотугу дьон сиэринэн тоҥ балыгынан, таба силиилээх лэппиэскэннэн айах тутан көрүстүлэр. Бу биэриигэ биһиги эбэҥкилэр биир күндү астарын билиһиннэрэбит. Биһиги бүгүн таба төбөтүттэн араас бүлүүдэлэри астааһыны көрдөрүөхпүт. Биһи билигин Кыстатыам орто оскуолатын куукунатыгар турабыт. Мин аттыбар бу куукуна асчыта Татьяна Ивановна Ермолаева. Татьяна Ивановна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэрэ биһи харахпытыгар хаһан да көрбөтөх бүгүн бородукталарбытын көрөбүт. Күн дэлэйэ биэрии бу анаа минэн эһиги улуускутугар Эдьигээҥҥэ кэлэн дьэ эһиги төрүт аскытын кытта билсэ көрсө сылдьабыт. Бүгүн биһиги таба төбөтүттэн тугу астыыбытый? Таба төбөтүттэн биһиги билигин күөс өрөбүт. Уонна иһигэр баар таба төбөтүгэр мэйииттэн эмиэ жаркое уонна бэйэтиттэн паштет иитиэттии. Мин билэрбинэн бу аһы күндү ыалдьыттарга, мааны дьоҥҥо эһиги күндүлүүр бүлүүдэҕит эбитти. Ото хаамай деликатес аһылыкпыт. Уонна олох дьэ эн бээн эппитин курдук кэргэммэр атаахтаатахпына бу дьэ бэйэм бэйэбэр маанылан эмиэ буһарабын диэтин дии. Баҕардахпына то эмис кэтчи киһи били умнан кэбиһэн бараан төбө минниспит киһи диэтэхпитинэ то булан аҕалар. Ото хайдаҕай бу ас амтанынан кини эттээҕэр сыалаах буолуо да? Саамай табаттан этиттэн да ити уҥуоҕуттан күөһүттэн чэ бу төбөтүн минэ хаамай иҥэмтиэ саамай минньигэһэ бу төбөтүгэр баар. Вкус олох атын амтан. Амтанатын. Сөп, манна билигин биһи хайыбытый? Кэпсиэхэйиҥ. Билигин биһиги бу бэлэм уже эттээбитим, бэлэмнээбитим бу мэйиитин уҥуоҕа киирэр итиннэшэ уонна бу табабыт хараҕын уҥуоҕа итиннэ хаамай минньигэһэ бу харахха сыата буолар. Хаамай сөбүлээн сииллэрсэ уонна бу хыҥааҕын этэ. Бу хыҥааҕын иһигэр буоллаҕына туох хилиилээх бу маны олох өбүлээн оборон амтана олох атын. Тоболор биһи дьоммут угунуохха иһин тутталлар сааҕа. Уонна бу чэ бу хыҥааҕа атаах муруна киирбэт. Потому что онтуйа барыта уҥуох буолар. Ол ону кытта бу тылын буһарыахпыт. Уонна бу мэйииттэн буола ыһаарыта паштет буолуоҕа уонна бу салат курдук. Татьяна, эн бу аһы оҕор даккыттан билэҕин буоллаажы бэйэн ыстаадаҕа үллээбит өссө таба иититин эмиэ бэккэ билэҕин. Бу аһы билигин эһиги күннээҕи олоххутугар төһө аһыгытый, төһө салҕанарый бу үгэс? Хо бу билигин уже биирдэм этэ хийбит. Тоҕо диэтэр? Табах саана аҕайаан. Табабыт тахсаана аҕыйах. Уонна ыраах да турар. Дьааҥыга бөһүөлэкпиттэн тэйиччи ата бу мин кэргэним табаһыт буолан бу ас баар баар буолар. Маны биһиги үс час оргутабыт да билигин? Билигин маны биһиги үс час оргутабыт. Бастаан төбөтүн эрэ оргутабыт сен. Онтон тохтуу түһэн баран бу дьэ тылын угабыт, хойутуу тоҕо диэтэргин туга куура буһан хаалыаҕа бу төбөтүн киин этин кытта. Минэ хайдах буоларый, хойуу буолар дуу, убаҕас буолар дуу, туу кутаҕатый? Биһиги холобура хойуутун хөбүлүүбүт, потому что үрдээх сыалаах буолар, иҥимтиэлээх баҕай ол иһин. Ол иһин били хэлиэйинэн эрэ буһарабыт. Элиэйэ хойуу буоллаҕына өссө амтаннаах тотоойу буолар. Эккэр өр сылдьар. Иҥимтиэлээх. Буһара ууруохха чоҕуна ди. Дьэ буһара уурдубут эрэ. Дьэ бу хаамай минньигэһэ бу дьэ хараҕын сыата барда, хаҥаахтарбыт бардылар, тылын төрдүтэ барар. Бу төһө улахан таба төбөтөй? Бу орто. Дьиикэй таба буолла дии. Дьиэ табата. Вот. Аны диэбитим куйабыт уонна туустуубут. Тууһун сразу кутабыт. Уонна арыычча элбэх гынабыт, потому что бурдуга тууһун олорор. Чэ, үс лоску маннык миискэ аҥарыгар сөп буолара буол. Чэ, уонна көрөн буһарабыт биһиги. Татьяна дьэ салгыы аны билин мэйиибитин астыыбыт. Тугунабытый? Билигин мэйиибитин биһиги маны өр эмиэ дэлби буккуйабыт вилканнан. Обычно бу мантайын бу хахта туохта бу таһыгар. Сыа. Сыалаах ас быһалаах дии? Аха, сыалаах ас. Маны дэлби ничиһэбит. Онтон? Ону манна тымырдаттаа били хаҕа, мэйии хаҕа баар. Онтойбут кэлиэхтээ. Бу кыратык ырастыы түспүтүм. Билигин куйдахпына өссө маны дэлби. Этэн онтон бу төбөтүн астырга төһө үлэлээҕэ ити араарарга? Бу уопсайынан процеһа үрдээх уһун курдук көрөбүн мин. Ото куруук били билэр көрөр буолан хаҥа киһиэхэ ото үрдээх. Быһылаа оны эттии хүлэбит бастаан. Сүлэбит, онтон дьэ сүгэннэн эттиибит. Уонна хаамай үлэтэ сууйуута. Сууйуутугар туох баар хас биирдии уҥуоҕун барытын хас да ууга һууйабыт. Бытарыйар буолуох. Онто кини туох туһалааҕын эн холобура дьоҥҥуттан истэр этигини эһи өбүгэҕэлэр кэҥэрбит кэлбитинэн туох кини туһалаах ай? Доруобуйаҕа үрдээх иҥимтиэлээх, сүһүөххэ буоллун, уопсайынан таба этэ туга барыта олох төбөтүттэн туйаҕар диэри барыта туһалаах. Белок буолуо дии бу? Бэйэтин тугунан составынан дии? Белок буолуо. Ото биһи сыаны хөбүлүүр дьоммут. Ол иһин сыамтана баар ол курдук хайдаары. Чэ Киһи хатаан тылынан эппэт минньигэс. Эппэххин. Боруобалыы харанада буолуо дии? Бэйэм балыксыттар, балыксыттар дьиэ кэргэннэригэр төрөөбүтүм. Амай кыра кыс. Кыстатыамҥа. Кыстатыамҥа, ол иһин бу постоянно эбэ өрүһүгэр Улааттаҕын эбэбит өрүс Оччону балык аһы таба этиттэн аһылыгы дьээн астаан кэлбит аһым буоллаа дии. Оҕолоргор төһө үөрэтэҕиний, оҕолор төһөн интэриэһиргииллэрий холобура бу астааһыны? Ото билигин аныгы оҕолору диэтэххит наһаа интэриэһиргээбэттэр. Атаак эрдэ били улахан кыыһым эҥин ыйытан көрөн олорооччу. Эһи бу аһылыгы билигин чэми бырааһынньыкка, мааны күҥҥэ, бэлиэ күҥҥэ астанаҕатта? Хаамай отто биһиэни деликатеһа дигине таба иһэ эҥин дьэ хаҥа дьылбытын оннуга уох туораабаппыт. Көрсүбэккит. Сөп, аспыт чугаһаата. Татьяна? Дьэ бу бэлэм буолла. Маны билиҥчү баай иһиккэ угабыт. Уонна ити лэпиэскэни кытта манна дьэ көрөм. Салгыы билигин бу мэйиини биһиги паштет оҥорон ыһаары гынабыт. Онтойбут паштет курдук буолуохтаах. Манна эмиэ туох даҕаны чеснок, лук куппаппыт, амтанын уларытар. Аты биир таба төбөтүттэн төһө элбэх мэйии тахсарый бу холобура хаста биир таба Бу биир таба мэйиитэ бу баар. Дьэ кырдьык күндү ас буолар эбит диэччи ону. Татьяна салгыы үһүс бүлүүдэбин астыбыт дьэ мэйиини аны билигин арыыга ыһаарылыыбыт. Билигин кырачаан мас арыытыгар ыһаарылыыбыт, онтуойбутун тохтолу холбуккуйа турабыт. Төһөр буһарый? Чэ где-то 5 минут эҥин. Обычно биһиги наар көрөн буһарабыт. Бу буста диэтэх. Билигин ити хобордоох буолуохтаах, ыстыбатын курдук сразу уонна биһиги туустаатыбыт да буккуйан киирэн барабыт. Элбэх арыыга буһар эбит Арыы кыра бу кутулуннаҕына бэйэтэ били элбэх курдук буолар. Туох да тума куппаккын. Ох. Арыы туус. Аха бу именно били көрөн буһарабыт биһиги. Ону бу мүнүүтэ ити мүнүүтэ диэн биһи билбэппит, биһи харахпытынан көрөн барытын буһарабыт. Урут уруккаттан бэйэбит да дьоммут оннуктар. Бачча мүнүүтэ ини диэн аҕа олох дииллэрин өйдөөбөппүн. Бу эмиэ маанас кытэһиэхэм. Бу хаамай эмиэ маанаспыт. Туох бу били аҕыйах кэмчи. Постоянно баар буолбат. Чэ уратыта диэн бу төбө олох минньигэс дьэбиһиэхэ. Хаамай ураты ас табаттан. Эти постоянно иһииккин эт обычно баар бу. Онтон бу биһиэхэ олох Сэдэх ас. Сэдэх. Биһи паштетка маарыҥнатабыт. Аныгы үйэннэ аһылыгынан. Маны өлдөөх дьэ бу. Хайдах буоллаҕына буспут буоларый? Ото бу билигин уже чугаһаатта. Манна тохтоло суох оло буккуйа туруохтаахпыт. Ыстыбатын курдук. Уже почти хэп буолан эрэр. Туга тордубаттабаттан. Туу да хаалларбакка. Тугу да хаалларбаккын барыта туһалаах. Аска туһаҕа таһаарабыт. Оннооҕор ити туйаҕынан оҕолорго оонньуур араһалай музыкальный инструмент оҥорор эбиккит Оҥоробут. Ити туйаҕын уҥуоҕар ити холодец оҥоробут дии. Ол онно шахмат да оҥороллор, куукула да оҥороллор, оҕолор уруһуйдаан бэйэтигэр. Хөп буолла, бүттэ, буста. Билигин иһитигэр кутабыт. Түргэнник буһара сэбитти. Түргэнник буһара, сонун килиэби да кытта араас ылан маннык. Усайын эһиги астаргы түргэнник буһаллар быһалаах дии? Түргэнник буһаллар, но туох уҥуохта ити эппит эҥин арый уһун. Манна туу кутан эбик көһөбүй, тумалык көһөбүй? Манна ити бу луугу да можно, бу бээтинэн туох. Күөх луугу. Күөх луугу. Эһиэхэ күөх луук үүнэр эбит да? Биһиэхэ үүнэр, үрэхтэрбитигэр. Эмиэ хаһаанаҕыт? Хаһаанабыт. Хайдах хаһаанаҕытый туустаан? Туустаан. Тоҥорон? Тоҥорон. Туустуубут, кэрдэбит бастаан туустуу-туустуу. Онтон эмиэ кэрдэбит, оннук били по порядку маннык стеклянка мунньук. Дьэ уонна хаһааспытын ууран кэһэбит. Холодильникка өссө иһилиэй Оттон луккут дойду лугунаар атын дуу үрдүк туу хайдаҕый? Кылгас соҕус буолар, уһун да бааллар. Ну дойду киэнэ арыы хойуу буолуо дии, арыы уһуна буолуо. Амтанынан уратылаах ту? Амтанынан отто биһи наар бэйэбит киэммит нэрихиир буолар. Ата маҕаһыын киэнин ыллахха амтана, конечно, атын буолар. Чэр Татьянаны билин силиини астааһыны көрдөрүөххэ дии. Тобу силии хаамай сүрүнэ диэн бу сүһүөххэ иһин барытыгар үчүгэй. Уҥуохха сүһүөххэ. Уҥуохха, Онон бу хайдах силиини хайдах таба били чоҥкутуттан бу ылбыттарын бу көрдөрө таарыйа. Силии хантан кэлэрин эһиэхэ көрдөрөбүн. Аны быһаҕынан тойоллор ыпырааскын араастаан кэбиһэллэр. Ону бары илбит. Бу маны биһи кыра эрдэхпитинэ ортотунан быһааччылар манна тойон дьоммут уонна ону биһиги кыра иһинньигэс маһынан ылан сиир дьааччыбыт. Саамай минньигэс аһылык. Саамай минньигэспит. Бу бүгүн бүгүҥҥэ диэри бу мантайбытын олох илдьэ сылдьабыт. Дьэ бу эмиэ дьол үрдээх барыта дьэ лэпиэскэни килиэби кытта минньигэһэ үрдээх. Эмиэ биир табаттан аҕыйах кэлэр буолла дии. Бу ирбит, ол иһин бу өҥө атын сөп. Дьэ, бүттэ. Татьяна уонна дьэ бу мин оргуйа турдаҕына тылбытын быраҕабыт. Билигин дьэ аны тылбытын быраҕар кэммит кэллэ. Бу арыы түргэнник наһаа куура боспатын диэн түргэнник бостун диэн бу быһабын сөп ортотунан. Эмиэ биир деликатес ас да? Бу биир деликатес туспа ас эмиэ. Буһара уурабыт, холбоон кээһэбит. Төһө өр буһарый? Сен теби где-то 20-30 минут кини баллаҕына арый сыата наһаа барыа диэн ити хойутуу угабыт күөспүтүгэр. Куура буһуо диэммит. Чаас аҥара курдук буста. Буста. Аны билигин хоторобут. Аны билигин эппитин, дьэ бу төбөбүт этин хоторобут. Хайдах муспутуй, Татьяна? Дьэ бу хаамай как раз. Эһи бу хоту сир дьоно бартын дьэ хараххытынан көрөн, тутан хабаан билэр эбиккитти. Хайдах буспут быһылааҕый? Шөй да? Шөй дьэ билигин кэрдэргэ, кэрдэн ииргэ. Бэртээх буолла. Бу тылбыт дьэ буһан кэллэ. Дэби кытчаан хаалар. Осен бу күс кытчыр да бустаана. Кытчыр. Бу уҥуох этэ үллэр бустаҕына, бу биһи төбөбүт үксэ уҥуохпут. Бу манан халадьыас эҥин үрдээҕин Табыллар. Табыллар. Татьяна же этти хотордубут. Аны билигин Билигин хэлиэбитин диин эрдэ уже оҥорон бэлэмниэхтээхпит. Ону бу көрдөрөбүн билигин эһиэхэ. Бу бээтин уутуттан да миниттэ минин ууту ылаҕын, хойутаҕын. Дьэ уонна туустуубут, уонна бурдуктуубут. Эмиэ харахпытынан көрөбүт. Төһө буолуон эбит диэн. Бу хаама хепке хойбут. Кыратык халаас болохтаах ти. Олох тымныыга табыллыбат. Итиигэ буһан хаалар. Биир Бэйиҥ төрүт аскын дьиэҕэр, дьиэ кэргэҥҥэр төһө чаастатык астыгыный, Татьяна? Отто биһиэнэ основном барыта эт буолан, постоянно бар. Балык таба этэ. Балык таба этэ. Эһиэхэ манна холобура кыстатыамҥа бу төрүт аска сыһыаннаах туох тэрээһиннэр буолалларый? Ыччакка, эдэр дьоҥҥо, оҕолорго эһи хайдах билиһиннэрэҕитий бэйэҕит аскытын? Бакалдыҥҥа бырааһынньыкпыт баар, күнү көрсөр. Ол онно дьэ туох баар аспытын барытын көрдөрөбүт эбинкили астары. Онно же оҕолорбут, оҕолорбутугар хиэтэбит, көрдөрөбүт. Оҕолор өбүлүүллэр дуу бэйэлэрин төрүттэрин астарын? То экке балыкка улааппыт буолан хөбүлээн бөҕө бу. Ото барыта дьиэ кэргэнтэн, төрөппүттэн саҕаланар буолаа тэрээһин. Билигин хэлиэппит сеп буолла. Аны миммитигэр кутабыт. Оргуйа турдаҕына дьэ кутабыт. Маны олох буккуйа тураҕын. Буккуйа турдаххына и где-то 3-5 мүнүүтэ манна көрөн буһар. Осуна оһох итии буолуохтаах дуу, ортотугар буолуохтаах дуу? Ортотугар буолуох. Вот. Билигин кыратык маннык көрө-көрө тохтуу-тохтуу буккуйабыт. Дьэ уонна бүтэрим. Аспытын бэлэмнээтибит. Антон биһи бу Эдьигээҥҥэ сырыыбытыгар эксперттарбыт эмиэ бааллар. Константин Константинович дьэ бүгүн илэ хараххынан көрдүн. Бу хоту сиргэ хайдах ас астыылларын, отторун, мастарын дьэ амсайан көрүөххэйин хайдай амтанын. Дьэрэ. Бастатан туран бу таба маана аһабыллаады. Табаттан оҥоһуллубут, ону боруобалык хайын. Сымнаҕас. Сымнаҕас үчүгэй бай эт. Наһаа минньигэс үчүгэй бай эт. Киһи сиэн бара туруох курдук. Тоҕонно бу састааба наһаа айылҕаттан аһаабыт таба. Сүрдээх үчүгэй буолар. Витамининэн, иҥэмтэлээх веществоларынан. Белок элбэх буолла дии. Белога, коллагена сүрдээх элбэх, витамина эмиэ элбэх. Оннуттан айылҕа маанылаах аһа диэхпин Ача Татьяналаахха биһи ымсыырыахпытын эрэ сөп. Оннук. Хөп, онтон мин бу мини амсайыахпын наһаа баҕарбытым. Сэлэйдээх мин. Эмиэ бээтэ ураты амтаннаах. Бу холодец бар дии. Бу холодец буолла киһи туругутун наһаа туһалаах. Уҥуох иҥиэх тоһуннаҕына, иҥиир ууннаҕына, бу маннык холодеһына киһи элбэхтик сиэхтээх. Уонна оҕо улаатарыгар эмиэ наһаа туһалаах. Аны эмиэ маннык боруобалаан көрүөххэйин. Дэрэ. Таба туйаҕыттан оҥоһуллубут холодец. Таба туйаҕыттан. Өрөр. Оргуйар. Дэлби күнү быһар кутуоххунаады. Эмиэ бэйэтэ олоҕатын амтаннаах. Олоҕатын. Хэп, онтон кини таба буотараҕа эмиэ 2-3 час буһар эбит дии. Аха, 2-3 час буһар. Амтана эмиэ. 2 час. Амтана эмиэ Амтана бу мантан олох атын. Эмиэ ити төбө мининнээҕэр эмиэ олох атын. Эти мининнээҕэр эмиэ олох атын. Уонна өссө бу ас Бу буоллаҕына ити хоргуна, миммит хоргуна. Хойутабыт, ону былыр биһи өбүгэлэрбит чайдарыгар куталлар уонна эмиэ били ириэрэн баран бу лэпиэскэҕэ макайдаан иһиллэр арыы оҥостоллор. Чайка үүттээх чайка эмиэ бу туспа олох. Үүттээх чайга эмиэ кутаҕыт? Хас да блюдо буолар. Таба үүтэ наһаа хойуу буолар үһү дии? Наһаа хойуу буолар. Бэйэтэ сүөгэй курдук хойуу буолар диэн истибитим. Аҕыйах уонна хойуу. Хойуу аҕыйах. Оҕотугар оҕотун аһатарыгар сүрдээх эмтэлээх буолар. Ити хоргуну боруобалаан көрөбүн да. Лэпиэскэни кытта боруобала бэйэтинэн. Бэйэтинэн боруобалаан көрөм. Тоҕо диэтэр буоллаҕына бу жиры диэн ааттанар. Жиры. Бу жирга буоллаҕына туһалаах вещество наһаа элбэх. Бу жира суох. Холобура эр киһиэхэ тестостерон үөскээбэт. Ол иһин бу маннык киһи кыра-кыралаан маннык сыаны сиэхтээх. Чоҕуна хоту дойду эр дьоно элбэх тестостероннаахтар диэххэ сөптөө. Хэп, онтон мин була бу силиилээх лэпиэскэни эмиэм сайыхпын барабын. Дети биһи деликатеспыт. Интэриэһинэй да? Табаһаттар. Бутерброд. Хоту дойду бутерброда. Хаһан да амсайбатах астарбытын дьэбин Татьяна эн биһиэхэ амсаттын дьэ уонна хайаан да бу бачча үчүгэй остуол аһылыга утахтаах буолуохтаах буолла дии. Чэ бу биһиэхэ Дьааҥыга үүнэр оппут горная лаванда диэн ааттаах. Ханна үүнэрий, ханна үүнэрий? Хайаҕа үүнэр, хайатыгар. Харыйатыҥы курдук үүнээйи да? Хайда эрэ билэ Багульник багульникка маарыҥныыр. Туохха туһалыырын билэҕиний Татьяна? Ту иммунитет кытаатыннарар. Иһэ дьаатнар бэйэт эмиэ? Биһи эмиэ иһэбит. Дыхательный пути били тыҥаҕа иҥин сүгэ, сөтөлгө. Аромат бөҕө. Даже аромат. Хата ынырык күстэ. Мен билем быһаарыам. Аны күнээйтин. Оо, наачуй. Кыратык сахардаан Бу юнайа аата научная аата рододендрон даурский диэн. Ону холобура бу сэппэрээктээҥилэргэ киирсэр. Бу биһиги отоммут бу шикша аймаҕа буолар. Рододендрон даурский диэн бу маны чэй оҥостоллор. Эмиэ атын сирдэргэ. Уонна өссө бу саха сиригэр холобура Усмайаҕа бу үүнээйини абылаан-табылаан диэн сахалыы ааттыыллар. Бу үүнээйи буоллаҕына киһи доруобуйата наһаа туһалаах. Во-первых, тонизирующий, күүс биэрэр, энергия биэрэр, дезинфицирующий. Ол аата буоллаҕына киһиэхэ киирбит бу араас бактериялары, инфекциялары суох оҥорорго көмөлөһөр. Бу маннык үүнээйилэрбит, отторбут мастарбыт чэй буолар кыахтаахтар. Саха иһигэр. Элбэх үүнээйини киһи маннык чэй оҥостон иһэр сөп. Бу Эдьигээҥҥэ кэлэ сылдьар кэммитигэр биһиги бу эһиги аскыт амтанын биллибит уонна барыта эмтээх эбитчи отторо, эттэрэ дии балыктара барыта эмтээх хадара бэйэм санаабар чэбдигирэн эрэ курдук сананным бу эһиги эһиэхэ кэлиибиттэн. Оннук. Эпке таһа тоҕо диэттэр буоллаана бу барыта айылҕа биэрбит аһа. Айылҕа биэрбит этэ. Туох да консервант суох. Туох да консервант, краситель, ароматизатор суох. Күн күүһүн ылан күн дэлэйэ аһа буолла дии. Оннук. Хаама сөпкө көтүү. Бу мэйиини эмиэ боруобалаан. Эрэ. Лепескени кытта эмиэ үчүгэй лепеска. Хааһы курдук туохтаах буолар эбитчи, хойуу буолар эбит. Туох диэххэ сөбүй? Хааһыга майгынныыр курдук эрээри Будан нежный. Нежный, хойуу. Хаһан даҕаны маннык амтаны айахпар ылбатаҕым. Интэриэһинэй. Эмиэ белок булубу. Белок? Дыгынар белок. Хаамы үсү мааны мен биир ас таба тыла. Кырдьык даҕаны астык аһаан олорор дьон эбиккит. Наһаа үчүгэй. Олох үчүгэй. Киһи төһөнү баар сиэн сөбөбүт. Мэйиттэн паштет диэни буһардыбыт. Дьэрэ хайдах буолар эбит амтана. Хаһан эбит маннык аһы иэбитин да Константинович. Дьэ хаһан даҕаны аһаабатах аспынаан күннээтибит аа Константинович. Нигэ саһы амсаттым бүгүн уонна дьэ түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр баҕа санаабыт. Сахам сирин дьонугар сэргэтийэр баҕарыым этэрт эйэни, төрүт аскытын оҕолоргутугар үөрэтэн билиини латырдырдан Доруобай буолун диин да. Доруобай буолун. Бу аһы эһи бэйэҕэ тирахатан астыргып болу көрдөхө астыргы судургу курдук эрээри мин холобура дойду киһитэ маннык аһатан астаабаппын буолуо дии. Онон эһинаар бу аскытын илдьэ сылдьын, оҕолоргутугар кэпсээҥ, оҕолоргутугар сырдатыҥ, дэлэтэ турун. Күндү көрөөччүлэрбит биһи бүгүн эһиэхэ Эдьигээн улууһун Кыстатыам нэһилиэгэр кэлэн бу таба мэйиититтэн, таба төбөтүттэн араас бүлдэлэри көрдөрдүбүт. Биһи биэрэбитин кытта өрүү бииргэ буолун, күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.